Je ne voudrais pas paraître me lamenter une fois de plus, comme vous dites, mais vous devriez essayer de comprendre mon problème et vous asseoir. Alors, je n'hésite pas, ce n'est pas vraiment dans mes habitudes, et je lui dis à nouveau, pas question! Et il repart dans ses vieilles histoires, des histoires à dormir debout. Pardonnez-moi. La nuit du 24 juillet 1943, les 28 membres du Grand Conseil du fascisme se rencontrent pour décider l'enlèvement de son Excellence Benito Mussolini en tant que chef d'État et chef des forces armées. Ah! Winston Churchill! Roosevelt! J'ordonne l'invasion de la Grèce! Churchill! Churchill! Guerre! Guerre! La plus grande des émotions! Français, française, je reviens vers vous parce que je vous ai compris. Je reviens vers vous pour faire face aux tyrans économico-lubriques qui nous laissent chaque jour un peu plus inanimés sur le paillasson citoyen, enfermés dans une fausse maison démocratique, émasculés devant l'éternelle télé, crucifiés au poteau de la caméra de surveillance, lobotomisés par la publicité. Le nouveau pie, le saint de la nation intermutante, c'est moi. La vieille qui vient se baffler de chantilly avant de sucrer les fraises. Et ne croyez pas que les vieux ne mangent pas, je suis la vieille qui vit trop longtemps et qui vient vous prendre le pain de la bouche. Un chat beauté, je m'attendais à quelque chose de plus... Oui. Bah, de moins... Oui. Ah, ça y est, je m'ennuie à nouveau. Ah, je m'ennuie. Ah, si lourdement, je m'ennuie. Au secours, au secours. Eh ben oui, ça m'étonnerait bien parce que je suis. Non, parce que je. Allô, parce que stop, stop. Parce que c'est moi. Parce que je. Allô. Ça m'étonnerait bien parce que le chat beauté, c'est moi. Ça va pas recommencer. Je ne suis pas le Saint-Esprit car il n'existe pas. Dieu est mort depuis bien longtemps et il n'a pas de fils. Dieu est mort depuis qu'il est né. Car aucun Dieu n'aurait toléré ce qui s'est passé. Je suis Federico, né en 1921, né en 1951, né en 1981 et pas encore mort. Mon histoire est dans ma mémoire comme une balle en plein cœur.